Ze moloi sáb báiye akdó forai der, íbaye akdó nekár mazé ki ki rukun iín zodi hoói no fare de óile, íba hondilla moloi sáb? Íbaré hondilla de asé onora akdó forai dibolla buli ainla? Ói onora na duadir mazé dhoóñr onusthan óiye, fora giyé goi. Honó zorurot nái. Kintu moloi sábor uore kortobbo yián, íbar uore wajib. Fua loi morotfuar fise niuliyóre de asé ki nam hoó, hé kemottu ek kemottu ek kemottu ek kemottu dui sair fañs kem burat fori giyói goi, mac ói giyói goi. Kintu akdó neka no. Kiyólla hoilé bafmar, maiyafuar bafmar ijazot no far, bafmar ólo no far, maincé no der, moloi ókkole. Toi siyasir ijazot no far. Tóile en surotor mazé, en halotor mazé, dordonak hóraf halotor mazé híin roi giyói goi. Tóile ehón híndor mazé to roi giyói goi. Ar uggwá osinno moloi sábor hañsé zaiyóre tará neka loi zai. Neka loile, neka ki sóiyi óibo, naki sóiyi no óibo? Kiyólla hoilé, neka ibáye híin tadarak gorí saiyé. Saiyé de hondilla hoilé moloi sábe saiyé de. Toi ibáttu bafma asé né, bafmar futar futar loiyé. Bafma táiyer asé, kintu bafma nuaiyér. Híin mazé córik noór. Hañsa zeçá dada dadi córik noór. Ani no. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañí masalar kúlasa óiye de, ekkán biyar onusthan óiye, biya forai diye, bas moloi sáb ókkolore dhaikké, córiyotor alemore dhaki, ibar marfote biya forai diye, eçe búlor sáñte goba tayin gora no za, goba sára biya gorai diye de moloi sábe. Toi yián keén óibo córiyotor mazé, báiye zanibálla sar, añí onorár muúntun ar báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé akde neka sóiyi óibolla buliyóre ziín akde nekar rukun ókkol asé, arkan akde neka, akde zawaj, íin mutuwaffer ówa foribó, íin fura furi bekkín faiyé de ówa foribó, noóile akde neka sóiyi noóibo, batel ói zaibói, fasid ói zaibói. Kiyólla? Ze honó cizor mazé ze cizor rukun, ó rukun zodi fa no za de óile, ér bútottu honó ekkán rukun, e surotor mazé ciz yián batel ói zaibói, fasid ói zaibói, te akde neka sóiyi noóibo, abar akde neka noya gorí gora foribó. Zendilla niki akde nekar rukun ókkolor bútore تعيين الزوجين برضاهما, miya bibi zamai bouwe dormiyanor mazé tayin, ói folana fualla folana uá biya óibolla buli tayin gora giyé, ar duni zon razi rogbote ór, ciz yián akde nekar rukun ókkolor bútore. Ar dusra lombor, ijab kobul. Maiyafuaye kobul goillám hoó de yíanoré ijab hoó, morotfuaye kobul goillám hoó de yíanoré kobul hoó. Tesara lombor, oli ulamar garjen. Sair nombor óilde ki goba. E akde nekar mazé mohór zikir no goilleyo akde neka sóiyi ói zaibói, kintu mohór íba zedin mil milaf óibo, edin wajib ói zaibói, zeddúr daijjó goi, zeddúr zamair uore. Zamaittú bouwore diya foribó, إما عاجلا وإما آجلا. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Ayat wadeh, foriskar, wajib hísabe zamaittún bouwore mohórana diya foribó, zeddúr daijja gore eriya eddúr. Toi yián wajib óibo de hoótte, zedin mil milaf óibo edin. Kintu akde nekar mazé zikir no goilleyo akde neka sóiyi ói zaibói. Toi eçé akde nekar cúrut ókkolor bútore, arkan ókkolor bútore, caheda duwa goba. Yián akde nekar rukunor bútore. Zodi cáhed fa no za de óile, goba fa no za de óile, e sortor mazé akde neka sóhi no óibo, batil ói zaibo goi, fasid ói zaibo goi, akde neka abar gora foribo. Wade macáyek. Hóde cáhed goba íba akde nekar rukun de yíanor tuáñttú honó dolil asé né? Na. Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alaih hádis ibáre ikhraj goijjé, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhur hádis. Tañí hoódde ki, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Yáni cáhadat kobul gorá za de endilla duwá adel cáhed táa foribó, ar woli sáa foribó. Woli sára, cáhed sára neka kobul, neka jayez no óibo. Kéyal goijjó né ze? Tóile hádis ibá wadeh, sori. Aró oinno oinno hádisor mazé asé. Endilla beca beci Nasai Córifot, Tirmizi Córifot, Ibne Majat, لا نكاح إلا بولي, en asé. Toi e ahadis, e dolil inor uore istidlal goríyore, goba ibá akde nekar cúrut ókkolor bútore, lehada goba zodi fa no za de óile, cuhud fa no za de óile, akde neka sóhi no óibo. Wade. Toi ehón ekkán beci siyon hotá, muinna hotá, ar beci zoruri hotá yián, akde neka forai dibálla bóliyore ze moloi sáb ainné, thiañ diyore, foicá diyore, gour anila deri ibáre ar moloi sáb udda no hoibo, ze moloi sáb ye goba sára zodi akde neka forai diye de bóli, moloi sáb ibáre gour anila de, ailla anila de. Ibá moloi sáb no, ibá toloi. Ibá moloi no, ibá toloi. Toi ze moloi sáb ye akde forai der, ibá ye akde nekar mazé ki ki rukun iín zodi hoi no fare de óile, ibá hondilla moloi sáb? Ibáre hondilla de asé onora akde forai dibálla bóli ainla? Ói onora na duwa din mazé dóñr onusthan óiye, fora giyé goi. Honó zorurot nai. Kintu moloi sábor uore kortobbo yián, ibár uore wajib, ibár uore, yáni ibár zimmadari, ala mas'uliyatil, zibá akde forai der ibá. Te ibáttu to zana foribo, akde nekar mazé ki ki cúrut. Wa amma waliyul amr zibá asé, garjiyan, ibár mazé ektelaf, fukahaye keramor mabainor mazé, cuhud zibá asé, ibár mazé honó ektelaf nai, bekkún ettefak gorí. Tamam ulama e hádisor uore istidlal goríyore. Etolla bóli, moloi sáb, tuñí hoçé giyó? Tuñí goba sára keén akde neka forai dila? Etolla tuáñr gour hoidde, ailla hoidde. Thiañ diyore ibá thiañ no de, tuáñr akde neka forai diye de, moloi sáb ibáre. حسبنا الله ونعم الوكيل. Dinor tasahul buijjó né? Unore añára moloi sáb hoir, unore imam sáb hoir, unore hótib sáb hoir. Endilla haramiyotor cék óile kiyólla thiañ hamar moloi sáb ókkol, añára te buzí de no farir, ó báizi ókkol. Fonná bála gorí foró na. Imam sábottún zoruri de hon hon cis imamotir cúrut, hone imamoti gorí faribo no faribo, hone layek no layek, ín imamottú zana foribo to. Tuáñre akde neka forai dibálla ainné de, tuáñttú to zana foribo hom az hom ki ki cúrut, ki ki arkan. Te tuñí cuhud sára forai dila de. Al muhim, kúlasa hotá óilde, akde neka yián batil ói zaibo goi, sóhi no óibo. Tamam ahle elom, yáni Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, sairó imam de asé ettefak cíce yiánor mazé, goba sára akde neka forai dile akde fasid ói zaibo goi, yián sóhi no óibo, abar akde yiánore louta foribo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.